بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ассаламу Ӏалайкум аьлла салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Сан цӀе Ӏайнде ю, со окху Страсбурге вехаш а ву, АТИ олуш йолу ассоциацин декъашхо а ву. ТӀаккха со, сан къамел дар хӀун бахьана ду аьлча, дӀадаханчу кӀиран дийнахьа Париже вай махкара ваша дӀакхелхина, Зелимхан ю цуьнан цӀе, Ибрагимов Зелимхан. COVID-19 олуш долу вай хӀинца даьржина долу лазар ву, цунах баьхьана хӀоьттина, юха больнице кхаьчча, юха цунах осложнение хилла дӀакхелхина иза. Веза волчу Дала декъала войла иза, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала ийман долуш собар лойла дакъа мел кхочучарна, везан Дела. Ас тешал ма до иза дика кӀант хиларна, иза къахетаме дика ваша хиларна, шен гергарчу нахана веза а везаш, шен гергара нах шена дукха а безаш. Вайна иза чӀогӀа хала а ма хетта. Дала юха тӀаккха Фирдовс ялсамане кхачавойла иза, везан Дела. Шен тӀаьхьара, окху тӀаьхьарчу хенахь дезаш хилла цо, шен шахӀидийн дарж да яхаш, Дала цуьнан доӀанна жоп делла-кх. Юха иза дӀакхелхинчул тӀаьхьа дехьара-сехьара оцу хӀуманна сагатта хаттарш деш нах бара, веллачул тӀаьхьа сага хӀун хуьлу техьа, дӀа муха волу техьа, хӀинца вай оттаделла долу хӀокху хьалцаний, вай хӀинца вай оьттина хьалцаний, карантинцаний муха ду техьа гӀуллакх, и дӀаволар муха ду техьа яхаш хетташ бара, цундела яра вайн пайдехь хӀугйолу дела, Дала мукъалахь, и процедура муха хуьлу дуьйцур ду вай, хӀунда аьлча непосредственно цу юкъе ца хилла ву со. Дала мукъалахь, Дала пайденна дойла иза вайн массарна. Иза дӀа ма ваьллинехь, Париже цуьнан гергара нах, цуьнан ваша, иза кху Страсбурге дакъа сехьа даккха лайра царна, юха кхуза вай зӀене дара, кхуза бухара мэрица связи а дойла, юха тӀе а дахана, окху цхьана шина дийнахь лелара вай иза сехьа ваккха гӀерташ, цунах гӀуллакх ца хилара, хӀунда аьлча кхеран закон хилла, юха вайн цхьа хӀума билгалделара, къамел хиллачул тӀаьхьа оцу мэрера зудчуьнца. Закон хилла кхеран, коьрта закон. Саг веллачуьнга дӀаволла везаш ву, кхечу регионе дӀадахьа йиш йолуш дац цуьнан дакъа. Иштта хьал ду. ТӀаккха веллачул тӀаьхьа саг хьанна тӀе ваха веза, хӀун дан деза, мала дан деза аьлча, дуьххьара бюро ю-кх, похоронное бюро олу цунах, церан координаташ хьа а лехна, цаьрга, цаьрца зӀене а бойла, цаьрга иштта велла сага, цуьнан цӀе, фамили дӀаала деза. Иза маца велла. Цул тӀаьхьа оцу бюро чуьра наха шайн мах хьаолу, церан мах мел бу хӀума аьлча, 2500 бу, 2500 евро. Цу юкъе догӀуш 10 шо а ду, меттиг арендовать еш, Ӏедалан меттигий, общий кешнашка. Арендовать ю ахь на 10 лет. Цу юкъе бу и мах, 2500 бу цуьнан мах. И дерриге хӀума шайна тӀе а лоций, кехаташ а, массо а хӀума оформление, юха Ӏа куьг таӀадича, цара хьа а дахьа и дакъа шаьш дӀадолуш ду. Дакъа дӀадолуш хенахь лийча а ца дойту, тӀаккха цинковый гроб ю олий дӀа а хьо, дӀадолуш и дакъа оцу кешнийн керта 10-20 сагал сов кхин саг хила йиш йолуш вац. Оцу нахана юкъе цхьацца метр интервал хила иза. ТӀаккха иштта хьал ду, экскаваторца латта тӀе хьарсаш ду. Амма бакъду, селхана юкъе даьккхина цара и закон, хӀинцалц бийлашца латта тӀе тасийча дара. Юха селхана юкъе даьккхина цара и закон. Амма Зелиман тахана белца латта тӀе тосуш дӀавелла иза. Тахана дӀавелла иза, 11 сахьт даьлча, 9-гӀачу апрелехь, 2020-гӀачу шарахь. Иштта хьал ду. Юха тӀаккха а Дала вайна диканца кочара даккхийла я бала, я ун. Дала могушалла лойла массарна, Дала дарба дойла цомгуш болчарна. Дала, веза волуш Дала, дӀакхелхинчарна гечдойла. Юха кхин хӀун дара вайна хадийша? Масала, кхана лама, масала, Париже Ӏеш цуьнан семья ю йиссина, оцу Зелимин хӀусамнана а ю, кхоъ бер ду. Иштта кхечахьа дӀабелхахь, масала, Страсбурге хьабогӀехь, царна лойхьа цара кехат яздичахьа, и дакъа седаккха йиш йолуш ду. Оцу условицани. Амма тахана иштта цига Ӏаш хилча, и дакъа кхуза хьада йиш яц. Иштта хьал ду. Юха турецкий организаци ю кхуза дукхах болчара, цу юкъе assurance ю кхуза, страховка. Цу юкъе дӀа а яздо, цига дукха ахча а ца долу шарахь, дӀаязбелчахь, ерриге а семья дӀаязло цига. Массо а чуьра хӀусаме мел болу нах. ХӀусаме мел болу нах дӀа а язло цига. ТӀаккха иза вай цига дӀа а язделла, вай цига баха шарахь луш болу взнос дӀайилличахьа, тахана вайна Дала тӀе ма кхочийла, кхочу олий, ца кхочу вайна тӀе. Иштта хӀама тӀекхаьчча, оццул хоржа ягӀаьчна вай, махкой, цундела оцу хӀуманна ойла а йой, и страховка йиллалаш шех. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала диканца бала кочара баккхийла вай, везан Дела. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.